si la perangke pen ke bang nang litum la pen la non news channel lang bom kadu ka ve phanta nilihin pen kardom pajir iglo la pen kardom la pen nilimen ke Pirbika Kungri Beypi pu la pu ke nilipulo amen ke kison bepu en la pu bang ke nilipelo chompa timung pi pu amen ke la pen ni schooling ke cheng ke japrajan la da Holy Family School long si first ka porhidun cheng lo nursery to up to 6 an porhilo la da Holy Family lo la pen andet pen ke ni ha difu Jawahar Navodaya Vidyalay la Jenvi pusi pupu la phan la da ani 6 pen 12 an porhidun lo hada matric la pen higher secondary ta hadak pen sigitok lo anpar ke la det pen ke non ni AMC la Dibrugarh Assam Medical College Dibrugarh along si Charli dun bom lo pining ke ni son non final year dun lo arnam mahir jume la pen nilipai to mahir jume pen arnam ahir jume la hai pen ni pining la angdeng an dun lo non abang ke internship phansi ke claim ye phansi ni tum phan non cheng populo so internship pai kana ni kan la pen question ma internship abang ke ni tum 1 year do hadak itum hadak Dibrugarh long masi chiklem nangji lake so journey ke question ma kitu kisu according to your experience mane question lo haku pen ta lan nilipai tum ajara vedet pen punon sitame alang tum cepaduk pen si school lang padun lo la pen hadak pen sini ta jenbi kidun pen si asap so hadak kaprek ka teacher la pen student na tum pen Charli dun long lo online la hai internet la hai pen neat la hai JE ta ho la hai alam sar sini ta hadak pen si question lo la neat exam tok dun lo la pen hala neat ke tok dun ke ni ka Charli bang ke first angko ni tum hada question lo crash course pu bang ba Guwahati pen la coaching center tum he ladak dun pen lo la pen coaching hai en lo la hai pen la hai online coaching la hai pen si la exam tok dun lo la hai preparation pen si so long question se ni hang da la mane nang thang bang do ma lo so line do no lo te lo sonji ko ba question hada mane la online ke search pen si chini dun lo la pen hako ke isoko hodangkar juju pilo cheplangang tung la hai bang ke ini ke pudon ta bang la hai doctor ta ho engineer ta ho la hai lo sitha la pen hada school dun det pen chini dun lo ajar la dak pen sini la pu doctor medical la line na thu interest pa du dun lo te la bang so credit doesn't ko ma kan si pi to credit bang ke first ke la nilipai tum phan lo la pen arnam nangkang hon ajoi ni lo la pen ke last but not the least ke nimithang koson no nimithang ko dedication hai pen lo te ki jut si ke ka bing lo ma ada ri so jang phan nang le hin da ne ko PMSS ba pi tung je youth tum phan lon ke ove ke mi tum phan ke la sonni ahor move ne ke pugang tum ke dedication la pen motivation la tum duita le dolote nang aim in life sita me nang unji la cepat dudun lote answer tu nitum MBBS Charli bom hot ke Charli bang ke koson hodai ta Charli na ani bang ta la koson lo time bang nitum aning sama por nitum la suti det pen rest long po la pen det thur lote ansi porhi pen po la aju 1 baji la anlom 12 baji la hai anlo nitum porhi nang na la pen adapt thur lote ako che porhi thu nang po la exam a rui bang ke apen ke ni mane nining aklong pen ni nijir pi la pen la ni hada ke do MC long ke do ni senior junior tum hana ni thank you point tum atuma la tuma join ni la tuma blessings ahir ju me pen sine ni phana ke rap dun la hai pen sine pining la soang deng anta ni undun lo hala dak ni tum AMC Dibrugarh long ke do ke ni tum arleng pen ke ni tuma batch long ke bang e thom do amena bang ke silping tipi pulo la ke choki hela so
son lo angke inut bangke alirbon rong pipi pu la bangke di pu asor alirbon rong pipi bangke apo men ke Robindranath Robindro rong pipi pu Kali Robindro rong tan